21-ӧд нэмся енбиа том йӧз ворсасны опера да балет театрлӧн оркестркӧд, а серпасалысьяс петкӧдласны ас уджъяс. Уджтассӧ котыртӧны юркарын 2015-ӧд восянь и петкӧдчӧны регион, став Россия да войтыръяскостса конкурслӧн лауреатъяс. Ксения Мишариналы кыв. 21-ӧд нэмся енбиа том йӧз. Тадз шусьӧ творческӧй уджтас, мый пансяс аски нин опера да балет театрын. Республикаса музыкантъяс петкӧдчасны симфоническӧй оркестркӧд ӧти сцена вылын. А театрлӧн кӧджас воссяс художникъяслӧн выставка. Миян талун эм позянлун сёрнитыштны артистъяскӧд и видзӧдлыны, кыдз найӧ дасьтысьӧны аскиа петкӧдчӧм кежлӧ. Проект котыртӧны кӧкъямысӧдысь нин. Медводз пырӧдчисны сӧмын республикаса искусствояс колледжысь музыкантъяс. Бӧрын уджтас дасьтысьяс кыскисны и регионса шылада школаясысь велӧдчысьясӧс. Таво 19 заявкаысь бӧрйисны 11-ӧс. Тані ныв-зон Сыктывкар, Ухта, Воркута, Емва да Печораысь, ворсысьяс и сьылысьяс. Пока ребята учатся и в музыкальной школе, и в колледже. Велӧдчигӧн челядьлӧн гежӧда овлӧ позянлун ворсны оркестркӧд ӧти сцена вылын. И со ми татшӧм позянлунсӧ сетам. Найӧ гӧгӧрвоӧны, сьӧкыд тайӧ али абу. И аски верман аддзыны найӧс, коді петкӧдчӧ проектӧн оз нин медводдзаысь. Таисия Полякова моз. Нывкалы 12 во, квайтсӧ сійӧ ворсӧ скрипкаӧн. Республикаса Юралысь бердын искусствояс гимназияын велӧдчысь висьталӧ: петкӧдчӧ сцена вылын тшӧкыда, та вӧсна полӧм абу. Эм сӧмын зэв ыджыд кӧсйӧм ворсны профессионалъяскӧд. Гордость, радость, то, что я могу поиграть. Меным нимкодь, мый ме верма ворсны, босьтны тӧдӧмлунъяс. Ме кута ворсны «Салют любви». Концерт мунас кык юкӧнын, матӧ 2 час. Юргасны барокко кадся, талунъя гижӧдъясӧдз. Зонпосникӧд репетицияяс пансисны тӧрыт, а оркестр дасьтысис вежон чӧж. Сӧмын енбиа йӧзӧс тайӧ оз повзьӧд. Именно для этого и существует, как я считаю, этот проект. Та могысь и дасьтӧма уджтас, мед татшӧм енбиа челядь вермисны петкӧдчыны, юӧртны ас йылысь. Сӧвмисны, ворсны ӧтув симфоническӧй оркестркӧд налы ыджыд лоӧмтор. Нимкодьӧдас видзӧдысьясӧс выставка, мый воссяс театрлӧн фойеын. 50-ысь унджык удж, ставыс аслыспӧлӧс. Петкӧдчысь серпасалысьяс — республика, Россияса да йӧзкостса ордйысьӧмъясын вермысьяс. Тайӧ да нималана серпасасьысьяслӧн уджъяс петкӧдласны концерт дырйи экран вылын. Билетыс кольӧма зэв нин этша, сідзкӧ, миян республикаса талантъяс аддзисны ассьыс видзӧдысьӧс. Ксения Мишарина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.